Paspaset, pailaing iti panangrambak ti may kadwapulo ket upat nga anibersaryo ti Labor Day. Inyawat itangal daw ti Department of Labor and Employment, iti Isit Farmers Association, tinaduma-duma a farm equipment, ngagbalor ti nasorok 1.3 million pesos. Babaen daytoy iti DOLE Integrated Livelihood and Emergency Employment Program, wenno DILIP, ano sa dinno, Farm Mechanizational Rental Services, tinaipaay a programa. Association, dato yung dilip tayo, ma'am, this is livelihood kan tupad. Actually, ma'am, dato ikat nagiging na profile tayo pilang idi last year. Yeah. Parang kadagito lang amin nga na-aprobaran, iso nga parang timely lang nga ni habol tayo iti pang Labor Day tayo. Ti Barangay Isit, tagserserbi a rice granary iti ili ti Dolores. Ti parangkid daw kadagiti farm equipment, ti maysa kadagiti inisyatibo ni Dolores Mayor Conde Torqueza. Kaya't ko pa yung i-improve more iti kapasidad ti Farmers Association iti Barangay Isit. Gapon ta iso dati nakausar iti transplanter iti kabarbarok pa lang mayor. Nag-i-issue akti transplanter nga 5. Ngam tiisit lang tinakamo nga nangusar. Tatan alalaan da dagitoy nga transplanters nga daduma nga nay waras-waras ko ti different barangays. Tapno usarenda. Isumot ti nakapanunutak nga iso tim prioritize ko nga may kan iti nasisya at nga makinarya para ti talon. Nairanta dagiti farm equipment amarentaan babaen kadagiti miyembro ti asosasyon. Dagiti moderno ng equipment ti mangtulong kadakwada amang padaras ti trabaho da kenwagas ang makapataod tumanen ti baro nga equipment. Dayjay maurnong mga renta ma'am, aside from the maintenance, kat no danto umdas ma'am ikamin to mo ti sabali nga livelihood, uno igatang mi mo ilaang ti sabali nga machinery, basta umdas la ka di tapno adado mo lang ti ususaron. Ma'am dakkel unay nga tulong dayto ita 30 ket kwa. Ket idi manual tes usaram mi. Dayjay raupan iti 18 nga tao, iti half day, raupan laeng iti upat. With the use of this. Damot into ni Mayor kundi idi nga maysa. Kalaksidan ti Dolores, agpada ti Okup Rural Improvement Club, manipod LGU Pilar, ken San Marshal Farmers Association, manipod San Marshal San Isidro, anakaawat ti nasorok 1.6 million pesos para iti livelihood assistance da. Iti ili ti Pidigan, 5.2 million pesos tinaited para kadagiti 650 beneficiaries. Iti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers wenno tupad. Pakabuklan met at 291,636 pesos cash tinaawat dagiti siya mapulo ket 7 nga intern iti sidong ti Government Internship Program wenno GIP iti ahensya. Graduate dagito. Naglalawakan ma'am, fresh graduates, dama dagi nakagraduate 2 years ago kasi basta unemployed dagito nga interns tayo. The GIP ang amin ma'am kat this is to give dagito workers tayo to appreciate government work. Kas lang kami dito GIP ma'am gat starting tap na maka-enter ka ti government offices, maka-apply ka ti LGUs, suno dagiti national agencies. So nga kasla kayat ko nga dati mati kasla rugi tap na maka-enter na ti gobyerno. Makatulong mo lang dati ma'am kasla lalo dagiti fresh graduates nga mga rugi pa lang. Kasla experience darato yan para ti sumarono mo lang ang jobs. Stipend allowance da daytoy manipod April 16 aging ga April 24. Dagiti intern tinaiwaras kadagiti na duma-duma nga ahensya ti gobyerno ken nagpaot iti na mabulan ti panagtrabaho da. Agpada ti DILIP ken GIP ti DOLE aranta amang tad oportunidad ken trabaho. Jessica Boreta, Balitang Solid North.